Hola chicos de YouTube, estamos en nuestro setup todo humilde en otro video de comida. Hoy lo que vamos a probar son papitas. Sí, como lo escuchas, papitas. Ya era hora de pasar la chip en mi setup. Ok, tenemos chetos y Doritos. Tenemos toda la franquicia de Doritos y toda la franquicia de chetos. No sé por qué empezar, por los chetos o por los Doritos. Vamos a empezar con los chetos normales. Va a suceder otra vez. Va a suceder otra vez. Va a suceder otra vez. Los chetos originales. Venga. Se ven buenas. Sabe rica. Saben como a queso. De hecho, sabe a queso. Le daría un 8, pero como son las originales, vamos a empezar con una calificación pequeña. Vamos a empezar con le doy un 6. 6 de 10. No me gustó tanto porque solo sabe a puro queso. Ahora vamos a empezar con estos. Estos verdes que saben que son lo mismo, saben lo mismo a queso, pero estos son nachos. Vamos a por ello. Aquí está de este vamos a empezar con algo pequeño. Vamos a empezar con esta. A ver. Más buenos que los originales, la verdad. Están más buenos. Más buenos. Yo le doy un sólido 8 de 10. Los recomiendo. Aquí lo voy a dejar. Y vamos a ver qué sigue. Estos son los mismos, pero no se llaman, tienen más producto y además están torcidos. Son casi los mismos, pero naranjas. Los otros eran amarillos y estos son naranjas. Y se ven más, huelen a queso. Se huelen a queso, literalmente. Saben casi igual, pero con un poco menos de queso. Son más papitas, de verdad. Estas me gustan más porque no tienen tanto queso. Le doy un 8 también. Ahora los chetos bolita. Estos ya no son naranjas, ahora son rojos. O eso creo. Estos son más poquitos. Estos son igualitos todos. Miren la textura. La textura. Pues no sé qué sabe. Pues bueno, un 5 le voy a dar porque casi no sabe nada. Y además tiene demasiado polvo. Que no sabe nada. Esperen un segundito. Una eternidad más tarde. ¡Agua! ¡Sólenme! Let me hot. Ahora vamos con la última, que es las Flaming Hot. Están duras. Ya, al fin. Ay, si huelen a chile, no. Y encima es gigante, es enorme. Miren. Miren solo el tamaño. Mira. Es más grande que mi dedo. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror.
sésamo. Pica. Oh my god. Oh, la bestia. Pica más que el dulce de esos que eran como semillitas del otro video del dulce mexicano. Pica más. Oh. Oh. Pica demasiado, no, necesito agua. Agua. Sálvame de la vida. Los Flaming Hot les doy en la calificación de picómetro. Ahora estos tienen diferentes calificaciones. Se llama un picómetro. Del 1 al 10 en el picómetro es 10. Y en el de me gusta, 7. Ahora vamos a probar estos. Opa. Miren la textura. Miren la textura. La textura. Bueno, ya les di la textura. Esta es la papita. Esta. Es roja, naranja. Es más naranja que no se la lava. Vamos a probarlo de una vez. A estos les doy un 7. Un 7 de 10. Ahora vamos por los siguientes. Ahora vamos por los verdes. Wow. Estos obviamente son de pizza. O eso dice, porque dice pizzerola. Pizzerola. No sé a qué se refiere a pizzerola. Tal vez sabe a pizza, pero bueno. Pues sí sabe a pizza. Sí sabe a pizza. Oye, es verdad, sabe a pizza. La pizza de Don Cangrejo es la mejor pizza para ti, para mí. Tu pizza. Yo le doy un 10. 10 de 10. Vamos por los azules. No vi a qué sabía esto, Blazing Crunches. Dice que sabe queso. Las cosas que saben a queso no me gustan mucho, así que probablemente le dé un 5 o un 6. Y si sabe horrible, pues le doy un 1 o un 0. A ver, vamos a ver cómo sabe. Oye, sí se ven que tienen queso. Sí se ven. Ustedes no lo ven por el brillo, pero sí están amarillas. Está muy picoso, sabe queso y no me gusta. A este le tengo que dar lastimosamente 3. Un 3. Valió. Siguen los machos negros. Se ven, mira. Están negras. No, esto no. ¡Yo por ahí no paso! Todavía no les he probado y ya quiero darle un 1. Porque mira, están negras. Mi Dios, editor, me dio agua. Gracias, editor. Bendito seas. Pues a estos le doy un 5. No estuvieron tan picantes, pero la cosa más esperada por toda mi audiencia, todos mis suscriptores. Si les gustan mis videos en los que me ven sufrir, ¿verdad? Porque he hecho 3 videos. Dulces mexicanos, ramen y los Flaming Hot. Espero que le den muchos likes y muchas suscripciones a este video porque lo que estoy a punto de probar no lo he probado en mi vida. Faltó la coca. Ay, huelen a chile. ¡Ah! Están rojos. Míralo. Se ve naranja por el brillo, pero en serio está rojo. Está rojo. Ok. El momento que todos estuvieron esperando. Me despido. Hasta la vista, baby.
Va a estar bueno. Soporta el chile, Iván. Soporta el chile. Ah, oh my god. Están demasiado chilosos. No. Están demasiado chilosos. En el picómetro, a estos les voy a dar un 20 en el picómetro. Y en la calificación normal, 1. Si quieren seguir viéndome sufrir comiendo cosas picantes o comiendo comida, ¿verdad? Denle un fuerte like a este video si no les ha gustado cómo sufrí. Suscríbanse a mi canal si no están suscritos. Estas fueron mis favoritas. Estas las pizzerolas. En la descripción de este video voy a poner un link para que se vayan a mis redes sociales y puedan comentarme en qué comidas quieren que haga en el próximo video. Así que me voy a poner trucha acordándome sus ideas. Aquí la vamos a dejar. Bye.